Combien il y a de chapitres dans le Coran? Je ne sais pas, je dirais environ 30 chapitres. 30 chapitres? Oui. Et en 1 an et demi, ils mémorisent tous les chapitres. Ils les apprennent même presque tous en 6 mois. Et s'ils ne parlent pas l'arabe, comment ils font pour apprendre quelque chose dans une langue qu'ils ne maîtrisent pas? Est-ce qu'ils le traduisent? Non, c'est un miracle. Le livre du Coran est un miracle. Qu'une personne de 6 ou 7 ans puisse mémoriser 30 chapitres, un livre entier, Ouais, c'est vraiment incroyable. c'est un miracle. Le Coran en lui-même est un miracle. La madrasa est entièrement placée sous la surveillance de caméras. À la moindre faute, au moindre manquement, c'est direction le bureau du Moufti. Moufti Naïm est à la fois le garde-chiourme et le chef spirituel de l'école coranique.